Salam serakup enggau salam tabi basa. Begulai ngaku Mara Suji kena ke berita pukul 7 malam 8 Februari 2021 tu antara isi berita. Cara ke pemadu engkeman mesti digiga dikena mutar ke penusah bah kesuah nyadi bak sekedak kandandur Semerahan. Kaban Parlimen Kota Semerahan Rubiah Wang madahka penusah bah di Sarawak disadang dekatnya diagi laban fenomena air pasang besai tauka king tide ke dipelabak ke nyadi ba ujung bulan Februari. Hujan lebat dan juga apa nama king tide automatik kawasan kita ni dilimpahi oleh air. Sebab tu yang terjejas teruk sangat kali ini adalah di kawasan Bangka Semong, Sungai Mata, yang mana melibatkan orang kata kawasan-kawasan pertanian, kampung-kampung yang berdekatan telah dilimpahi air disebabkan limpahan air dari kawasan pertanian, kawasan pertanian, khasnya apa nama kawasan pembangunan skim apa nama air. Terang ia sidak dia tu benuang bekerjasama enggau sekedak agensi ke bekawal ngigak cara mutar ke perkaranya nyengkau mengagak parit enggau entali air serta entali ari endur betanam enggau dandang besai ke sungai. Rubiah madahka tajak pan kerja nyeruri parit udah dipejalai secara berkala tang beda ulih mutar ke penusah bah ke nyadi bak sitaknya. Kita bersetuju untuk orang kata menggali semula dua sungai iaitu Sungai Semong dan juga Sungai Beladin untuk Bangka Semong dan juga upgradekan culvert ataupun pintu air yang kecil. Dan kita telah pun orang kata memohon peruntukan daripada state dan juga peruntukan daripada federal lah untuk tujuan berkenaan. Dan insyaAllah saya dimaklumkan oleh DID, pihak DID dan juga pihak IDA, sekiranya rancangan kita ni dapat dilaksanakan segera, masalah banjir ataupun masalah limpahan air ni dapat kita tangani dengan mudah. Ia masuk ke jakutnya lebuh di Kerandau Pengarang Berita sepengudah ngabas palan pengenduh PPS maya hari Minggu. Nangkan kenya ia madahka Samarahan mega mesti bersedia ngelaban pengelekai pandemik COVID-19 ke diatu majak ngelekai di Sarawak. Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN nyangkal bisik minta bayar tau ke nyiri agensi bukai ngisi pom ungkup peminta bantu prihatin rakyat BPR. LHDN madahka peminta BPR ianya percuma lalu nadai sebarang bayar dipinta ari tetiap orang ke minta. LHDN maksud ke jakutnya bak dalam siti penerang maya ari satu. Ku ia madah, tetiap peminta ke diterima sekali ke secara dalam tali arus tau ke pom kertas dekat dipersa nitih ke penetap lalu nadai pengelebih bukai dekat diberi. Berbangaunya, LHDN madah ke ndak kalak nyiri agensi bukai nyendiaka servis ngisi pom BPR-nya. Mensia mayuh ke bisik sebarang tanya berkaul ngau BPR, ulih bertelefon ngagai BPR LHDN bak lumur 1800 88 2747. Tau ke nengah hasil live chat engau pom ke bisik bak dalam laman web LHDN. Ketegal gaya hari tak endak tentu mana kebuah bekal bawang merah import India kurang tengah suara bawangnya nikik ngenyit di Miri. Ketua Upis Dagang Dalam Menua Ngau Perkara Berbeli ke Barang KPDN HEP Pampang Miri, Joe Azmi Jamil madahka pengurang bekal bawang merah import India nyadi kenya tahun ti udah nyentuk merik pengirau ngagai mensia mayo. Perkaranya tingujung ke rega bawang merah import India. Niki ngenyit tajapan bekal barangnya seminat dalam kuantiti ti mimit. Joe Azmi madahka sidak dekat terus matau bekal serta bekerjasama ngau agensi kebukai bakal Fama. Dulu lagi hari tu, ia sudah berjalan ke pengawal matau skim rega maksimum musim pengerami Tahun Baru Cina 2021 di Palan Berbeli ke Barang Imat di Riam. Bekawal ngau bekal limau Mandarin bagi pengerami Tahun Baru Cina di Miri, bekal buahnya agi cukup. Kelimparinya, Joe Azmi berasa puas hati laban semua 16 barang ti udah dirintai bagi programnya batikas ke ulih dijaga. Pihak megak bisa menyediakan rega ti lebih murah. Yang megak ngelalau orang dagang ngau mensia mayuh di pelilih Miri. Ngambil ke seruran nitia ke garis lalau SOP ti udah ditetap ke Upis Menteri Pengerai Malaysia KKM dikena nagang pengelekai COVID-19. Penumbuh Medan Selera Metading Mukah disadang nambahka agi asil penatai peranak setempat. Terlebih lagi raban pedagang mit ba kandang menua Balingan, ku Kaban Kunsil Negeri Balingan Abdul Yakub Abri madah projek nya ditimpuhka tembu ba suku keterubah taun 2021. Medan Selera Metading yang ada peruntukan sebanyak 5 juta di bawah LCDA. Terang Yakub, pengawa numbuh ke perengkaguna nya ukai semina mekuh ngagai nambah ke tikas sosioekonomi peranak. Tang siti ari chara perintah bedaja ke kandang menua nya ngagai dunya luar. Beduduk enggau nya, TVS ngerandau sekeda komuniti pedagang mit setempat ba kandang endur nya. Sida gaga sereta gagit enggau pengawa numbuh ke Medan Selera ke lebih hentap sereta disikap enggau mayuh perengkaguna baru. Mesej utama YB lah untuk kemudahan rakyat Balingian lah. Untuk macam kami tu lah, macam berniaga, yalah peluang kami lah untuk dapat pendapatan kami lah. Ya, boleh menarik orang lain berkunjung lagi lah dekat tempat terpencil macam tu. Siapa tahu kan? Nadai diteriatka atau berkurung tauka lockdown dipejalai ke di Sibu Jaya. Chairman Kaunsil Pelilih Negeri Sibu, Sempurai Petrus Ngelai, madah ke semina nerit kagit standard atau pengawal SOP bak kandang endurnya. Kuya tuju neriat ke agi SOP pengelamat dalam tempoh 2 minggu ianya dikena ngurang ke pemindah penyekut Jalai Alun berindik ari penyampau kes COVID-19 majak nambah nakak ke diatu. Setakat ini kita telah melihat ada beberapa kesan selepas kita membuat sekatan jalan raya, iaitu di persimpangan masuk. Kita lihat juga bilangan kereta yang masuk telah dikurangkan juga sebab kita tidak membenarkan mereka yang tak ada urusan dan juga tak ada permit untuk masuk ke Sibu Jaya. Dan bagi yang keluar, seperti yang kita ketahui beberapa hari ini yang keluar, sebab kebanyakan penduduk di Sibu Jaya ini bekerja di Bandar Sibu dan mereka terpaksa keluar ke Bandar Sibu dan mereka juga telah mendapat Kelimpah harinya, sempurainya mentak madah, seminak pengawal dagang kebekaul produk pemakai, farmasi, klinik, bank atau stesen minyak tidak kemendar ke beroperasi di Sibu Jaya. Biasa 2 orang per satu kereta dan tempat perniagaan yang dibenarkan juga telah dikurangkan, hanya yang menjual makanan, farmasi, klinik, bank dan petrol station saja dibenarkan. Yang lain-lain tak dibenarkan. Begitu juga dengan sekolah, kelas semua ditutup, termasuk yang akan menghadapi peperiksaan juga ditutup. Dan juga yang SOP keempat iaitu berkenaan dengan pengkebumian dan juga sambutan Tahun Baru Cina mesti mengikut SOP yang telah dikeluarkan oleh SDMC. Saya tengok ni, saya terkejut lama hari Rabu ada hujan lebih lagi kuat daripada yang tak ada hujan tu ini dapat jatuh. Itu saya memang heran saya tengok ni barang. Jalai ke Kampung Mawang Tawab putus ketika penusah tanah tusur. Berindik ngonya jalai bukai digagak jampat ngambil ke bisik jalai ke uliah di tengah peranak bandurnya. Ku pemangku engineer bagian UPS Kerja Raya JKR Serian, Ir Oliver Ngabuong Jimmy Madah, penusahnya ngawal jalai sepemanjai 50 meter, lebar 12 meter ngau penalam nyentuk 10 meter. Pun kebuatan atusurnya di ketegal hujan bangat kena di kenyau hari beberapa hari ke udah. Dan pada hari ini kita membuat seperti yang dikatakan oleh Yang Berhormat Datuk Amar, diversion, iaitu jalan sementara untuk membenarkan orang kampung keluar dan masuk dari kampung Mawang Tahap ini. Okey. Untuk kerja-kerja seterusnya, kita akan membuat siasatan tapak yang lebih lanjut, ya, survey, SI works dan seterusnya. Kita akan membuat design supaya kita dapat membina balik jalan ini. Berbangunnya Menteri Pelajar Sains Ngau Pansik Teknologi Dato' Amar Michael Manyin Jawong Madahka perambuk mutar ke penusahnya ungkup timpuh kepanjang lagi diperunding ke. Bertasil ini pun bukit, you see up and down, up and down. So the permanent solution, we have to get JKR to do a design. That means we do like what we do for Padawan Old Road. Padawan Old Road. That is the permanent solution. That means you have to cut all those hills and make it strengthen and make level. Ini permanent solution. Terang iya pengawa tasat silik deka dipejalaika nyerangkung bejalaika pansik nasat tanah enggau proses ngaga langkar sebedau kereja nyeruri dipejalaika. Berita nya tadi ngujung ke berita pukul 7. Terus ke pengerindu kita mendak berita hari kami ba TVS. Aku Maria Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih ngau selamat malam semua.